C'è un canto con la crasta, canto che fa la festa, canto con la coda rossa, canto del bel mattino, canto arlecchino. E mentre il maiale fa, lui canta lassù, c'è un canto con le ali, canto che caccia i mali, canto con coda azzurra, canto che sussurra, canto del bel mattino, canto arlecchino. E mentre il tacchino fa, lui canta lassù, c'è un canto col barginio, canto che dà consiglio, canto con coda gialla, canto che gioca a palla, canto del bel mattino, canto arlecchino. E mentre la mucca fa, muu, muu, lui canta lassù, non è strillo di pollo, dice che dice che dice, dice quello che vuole e intanto leva il sole, chi è?